Terima kasih buat segala kebaikan yang nyata dalam hidup. Haleluya, Kau sungguh baik, Kau sangat baik, terlalu baik bagiku. Terima kasih buat kehadiran Tuhan. Kami percaya Engkau hadir dan Engkau bertata di atas pujian dan puji lain. Kami siap untuk menaikkan sorak-sorai. Dalam nama Yesus kami bersyukur. Amin. Haleluya. Tiada berkesudahan. Kasih setia Tuhan. Amin.
Haleluya. Oh, haleluya. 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 Yesus pernah berkata kepada murid-muridnya, dan perkataan Yesus itu juga kepada kita, bukan kamu yang memilih aku yang memilih dan menetapkan kamu supaya kamu pergi dan menghasilkan dan buah itu tetap, supaya apa yang kamu minta kepada Bapa dalam nama diberikannya kepadamu. Mari saat ini minta harapan Tuhan kepada kita masing-masing. Jangan ada yang lepas dari lawatan jamaah Tuhan pagi ini. Yesus ada di tempat ini memenuhi kita, untuk memuaskan kita, untuk menyegarkan kita. Minta secara pribadi datang kepada Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih buat hadirat pagi ini. Pujilah nama Yesus. Kami akan terus menikmati lawatan pagi ini. Kami akan terus merasakan hadirat-Mu Tuhan. Haleluya. Dan pujilah kami serahkan waktu ini dan firman yang akan kami dengar sebentar yang menjadi rema dalam hidup kami. Terima kasih Bapak. Dalam nama Yesus kami mengucap syukur. Amin. Shalom dan selamat pagi. Puji Tuhan karena boleh bertemu kembali dalam ibadah pada pagi hari ini. Dan tadi dikatakan dalam firman Tuhan di mana kita dipanggil untuk berbuah. Sekali kita akan berbuah bila kita mulai mendengarkan firman Tuhan, supaya kita boleh mengaplikasikan. Itu adalah satu proses untuk kita menghasilkan buah yang tetap dalam hidup kita, sehingga kita bisa memuliakan nama Tuhan. Amin. Puji Tuhan, di pagi hari ini kami senang Pastor Peter Lai bersama kami. Dia bukan seorang yang asing untuk kita, tapi dia juga adalah seorang pensyarah di sekolah Alkitab Bible College of Malaysia, dan dia melayani di sana dan juga sebagai pensyarah, dan juga melayani berkhotbah di dalam ibadah-ibadah lain untuk memberikan impact lewat firman Tuhan. Kami senang untuk mengundang dia pada pagi hari ini. Kita berikan tepuk tangan untuk mengundang Pastor Peter. Shalom. Ya, apabila saya berdiri di sini, hati saya senang sekali ya. Walaupun dalam norma yang baru, tetapi hadirat Tuhan dan lawatan Tuhan luar biasa sekali. Amen. Ya, saya begitu senang ya dengan apa yang dikatakan oleh Pastor Julian, cara Pastor Julian memperkenalkan saya. Ya, memang ya selalu bila saya dijemput, ya satu perkara yang amat merisaukan saya, yaitu dia minta Pastor bagaimana ya saya nak perkenalkan Pastor. Itu memang menyusahkan saya, sebab saya nak satu kenalan atau perkenalan yang ringkas. Puji Tuhan ya, Pastor Julian yang memang kawan baik saya. Dia tahu apa yang saya hendak. Jadi secara ringkas, itu yang paling penting. Sebab yang penting sekali bukannya siapa atau diri saya, tetapi yang penting sekali adalah hadirat Tuhan dan firman Tuhan. Amin. Amen.
Puji Tuhan kerana dapat memuji ya Tuhan bersama-sama dengan saudara-saudari secara fizikal dan dengan saudara-saudari secara online ya. Ini merupakan satu berkat dan rahmat ya, yang amat berharga yang telah diberikan oleh Tuhan kepada kita semua. Saya percaya dan saya betul yakin dan saya tahu pasti bahawa Tuhan akan berbicara dengan kita semua pada pagi ini, dan Roh Kudus akan memimpin dan menerangkan mata hati kita untuk mengetahui firman dan isi hati Tuhan dalam hidup kita. Ya, bukan sekadar ya firman Tuhan saja, tetapi isi hati Tuhan. Kalau kita tidak tahu isi hati Tuhan, apa yang kita dengar pagi ini, firman Tuhan hanya sekadar pengetahuan. Tetapi saya percaya Roh Kudus akan membantu kita mengetahui isi hati Tuhan. Bukan sekadar firman-Nya saja, tetapi di dalam firman Tuhan kita dapat mendengar isi hati-Nya. Mari kita berdoa bersama-sama. Haleluya. Kurabashikarianda rabashikarianda rabashak. Haleluya. Oh haleluya, saudara-saudari, mari kita siapkan diri kita. Siapkan diri kita untuk mendengar firman dan mengerti isi hati Tuhan kita pada pagi ini. Kurabashikarianda rabashikarianda rabashikarianda. Kurabashikarianda rabashikarianda rabashikarianda rabashikarianda. Kurianda rabashikarianda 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 rabashande. Kurabashikarianda rabashikarianda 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 rab. Kurianda rabashikarianda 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 rabashande. Kurabashikarianda rabashikarianda rabashikarianda rabashande. Haleluya. Bapa di surga, oh, kita mengucap syukur pada waktu yang begitu indah sekali untuk memuji nama-Mu Tuhan dan mendengar dan mengerti isi hati Tuhan. Segala puji syukur hanya bagi-Mu Tuhan pagi ini. Dan kita berdoa supaya Roh Kudus menyiapkan hati kita, memenuhi setiap daripada kita supaya kita dapat mengerti, menerima, dan melakukan rencana-Mu Tuhan, dan berikan kita kekuatan dan kebijaksanaan yang amat diperlukan Tuhan, supaya hidup kita dapat menyenangkan hati Tuhan dan menjadi berkat kepada orang lain. Haleluya. Di dalam nama Tuhan Yesus kita berdoa. Amin. Tema untuk khotbah pagi ini ialah jangan sekalipun pilih kasih. Beritahu saudara-saudari di sebelah kiri dan kanan kamu, beritahu mereka jangan sekalipun pilih kasih. Beritahu mereka. Nah, jangan sentuh, itu SOP. Ya. Dan beritahu diri kita juga, jangan sekalipun pilih kasih. Ya, beritahu diri kita ya. Jangan saja menunjuk orang lain, tapi diri kita. Beritahu diri kita, jangan sekalipun pilih kasih. Ya, mari kita membaca firman Tuhan daripada surat Yakobus bab 2 ayat 1. Saudara-saudari ya, surat Yakobus merupakan sebuah surat pastoral yang terbuka dan dituju kepada 12 suku ya yang ada di perantauan, yaitu semua orang Kristen, terutamanya Kristen Yahudi yang
tersebar ya di seluruh wilayah Kekaisaran Roma, ya, di kerajaan Roma. Dan surat Yakobus merupakan sebuah surat pastoral yang ringkas. Ya, ringkas tetapi firman-Nya tajam sekali, sebab dia merupakan firman Tuhan yang sangat praktikal, yang membantu kita membentuk kehidupan iman yang praktikal, iman yang ada perbuatan di dalam kehidupan sehari-harian kita. Itu merupakan surat Yakobus yang kita akan baca. Dalam Yakobus bab 2 ayat 1, firman Tuhan berkata demikian, saudara-saudaraku, sebagai orang yang beriman kepada Tuhan kita Yesus Kristus yang mulia itu, janganlah amalkan sikap pilih kasih. Ya, Alkitab yang saya bacakan di sini adalah Alkitab versi Borneo. Dalam arti kata lain, pilih kasih juga kata lain ialah memandang muka. Kalau dalam bahasa Yunani, ya, sebutannya ialah prosopolaksia, yang bermaksud cara kita menilai orang lain berdasarkan kedudukan sosialnya, berdasarkan statusnya. Itu makna sebenarnya pilih kasih. Merupakan satu ungkapan yang digunakan untuk menerangkan perbuatan seseorang, bagaimana dia melihat orang lain, bagaimana dia melayani orang lain. Ini merupakan satu sinario yang benar-benar berlaku, ya. Merupakan satu sinario yang benar-benar berlaku di kalangan orang Kristen yang beriman. Itu adalah catatan tulis yang ditulis oleh Yakobus. Yakobus di sini bukan membuat satu analogi. Dia bukan membuat sesuatu andaian, tetapi apa yang tercatat di dalam buku Yakobus merupakan kehidupan harian orang Kristen Yahudi yang dikatakan beriman. Dan Yakobus mempertikaikan apabila Yakobus melihat tindakan mereka, melihat hidup mereka, tertimbul satu tanda persoalan di dalam minda Yakobus, otak Yakobus. Adakah ini orang yang beriman? Adakah ini orang Kristen? Apabila dia melihat kejadian yang berlaku di hadapan matanya sendiri. Yakobus bab 2 ayat 2 hingga ayat keempat berkata demikian, andaikan dua orang datang ke tempat pertemuanmu, yang seorang kaya berpakaian mewah bercincin emas, yang seorang lagi miskin berpakaian buruk. Ayat 3, kamu menyambut orang yang berpakaian mewah itu dengan hormat sambil berkata, silakan duduk di tempat yang terbaik ini. Sebaliknya, kepada orang miskin itu kamu berkata, berdiri di sana atau duduk di atas lantai dekat kakiku. Yang keempat, dengan demikian kamu membeza-bezakan orang dan menjadi hakim yang berfikiran jahat. Di sini terjadinya satu perkara atau satu kejadian, berlakunya satu kejadian di mana Yakobus melihat apabila ada orang kaya datang dengan pakaian mewah, cantik sekali, dan jarinya penuh dengan cincin emas sehingga tak nampak jari atau tangannya. Oh, begitu mewah. Itu tidak menakjubkan,
Yakobus. Tetapi apa yang menakjubkan Yakobus ialah apabila dia melihat orang yang beriman, bagaimana reaksi orang yang beriman terhadap orang yang kaya. Tiba-tiba saja orang beriman, matanya menjadi mata duitan. Matanya terbuka. Melihat pakaiannya, melihat cincinnya, melihat keretanya mungkin, melihat segala fizikal. Dan dia memberi layanan yang luar biasa sekali. Jemput mereka ke tempat yang terbaik. Kata-katanya juga lemah lembut, sila duduk. Tetapi apabila Yakobus melihat, ada orang miskin masuk ke premis ini, orang yang beriman, orang yang sama, tetapi memberi reaksi yang berbeza. Mungkin dengan nadanya yang garang, yang tak sabar, bila melihat pakaiannya buruk, berbau, tangannya tak ada cincin, tetapi gelang-gelang gelap sebab tak cuci tangan. Dan reaksinya, duduk di sana, jangan bergerak. Atau duduk di atas lantai di kaki saya. Ini dia. Ya, duduk di sini ya. Jangan pergi mana-mana. Mengikut SOP ya, duduk sini. Yakobus terperanjat. Adakah ini layanan yang diberi oleh orang yang beriman? Puji Tuhan. Kejadian seperti ini tidak berlaku di sini. Betul tak? Nampaknya tak yakin. Betul tak maksudnya? Ya. Puji Tuhan. Tidak berlaku di sini. Tetapi kita perlu berhati-hati. Dan senantiasa mengingatkan diri kita. Jangan sekalipun kita mengamalkan sikap pilih kasih atau memandang muka. Kerana perkara-perkara seperti perbezaan dalam suku bangsa, etnik, status ekonomi, status sosial, kita melihat fizikal luaran, kita melihat baju yang dipakai, cantik atau tidak, kita lihat tangannya, ada pakai cincin atau tidak. Sebenarnya nak ambil suhu, tetapi sekarang ambil tangan, tengok ada cincin tak, baru boleh masuk gereja. Itu sentiasa akan mendorong, atau kita ada cenderung, kalau kita tidak mengawal diri kita atau mengingatkan diri kita, ya kita senang saja dipengaruhi. Ya, kita mungkin dipengaruhi oleh pekerjaan. Kita sengaja membeza-bezakan. Ya, taraf kita mengikut pekerjaan, yakni CEO. Ini adalah pembantu rumah. Jadi, mungkin kita beri layanan yang berbeza. Mungkin disebabkan oleh taraf pendidikan, taraf pelayanan. Kamu ini ketua sel, kamu ini adalah ahli yang biasa. Kita membezakannya dan memberi layanan yang tidak sama. Agama, jantina, ya, dan sebagainya. Saya pernah membawa seorang saudara, ya, dalam Yesus Kristus, lelaki yang tinggi, busuk, bersama ketika saya membuat pekerjaan misi di negara China. Ya, kalau berbanding dengan lelaki itu atau saudara itu, memang saya kurus waktu itu. Kurus. Dan rendah. Tapi sekarang ni nampak saya ni berisi sikit. Handsome. Ya. Dan kami diberi nasihat. Sepanjang pekerjaan misi di negara China, kami diberi nasihat supaya
Ya, sentiasa ya, rendahkan diri atau jangan atau tidak boleh mentedahkan identiti kami yang sebenar. Dan kami hanya dipanggil dengan nama keluarga saja, lain, itu saja. Tak boleh sebut saya ini seorang pastor, tak boleh sebut saya ini seorang guru, dari mana, tak boleh. Sepanjang perjalanan kita, ya itu dia SOP, kita duduk berjauhan, dan itu dia, kita tak boleh kata bila disoalkan, kamu kenal tak dia? Tak boleh. Mesti jawab, saya tak kenal. Itu dia yang kami, saya diberitahu diberi nasihat untuk melakukan semua ini. Dan apabila kami sampai di stesen kereta api, kalau di negara China, tanahnya luas sekali dan orangnya ramai sekali. Bila saya sampai stesen kereta api, saya berasa tertekan sekali. Sebab apa yang saya lihat, bila saya pandang ke hadapan, semuanya gelap. Sebab semua penuh dengan kepala. Ramainya sehingga saya tak dapat melihat jalan di hadapan saya. Ramai. Dan bila saya sampai, rombongan kami sampai di stesen kereta api, ketua rombongan kami berkomunikasi ya dengan pemimpin-pemimpin tempatan untuk pengaturan selanjutnya. Dan pada waktu yang sama, ya saya melihat betapa berapa orang ya pemimpin tempatan datang ya. Hati saya gembira sekali bila mereka datang ya, sebab kami bawa bagasi beg yang berat yang dipenuhi dengan bahan-bahan ajaran ya. Berat sekali. Berat bukan kerana pakaian, kerana ada buku-buku ya, bahan ajaran. Bila saya melihat mereka datang, hati saya gembira sekali. Tetapi kegembiraan saya hanya 1 minit atau mungkin kurang daripada 1 minit. Sebab mereka bukan datang untuk menolong saya angkat beg, tetapi mereka menolong saudara yang mengikut saya, yang tinggi, yang besar. Jadi saya pun hairan. Mereka tolong dia ambil beg, tetapi saya terpaksa ambil beg saya sendiri. Kesiannya. Saya nak stesen kereta apinya besar, orangnya ramai, kena berjalan sampai setengah jam, beratnya. Dan saya melihat saudara saya, senang sekali ya, dia berjalan selamba saja. Hati saya terasa ya. Hati saya terasa sekali ya pada waktu itu. Apabila sudah sampai ke destinasinya, mereka baru tahu saya ini seorang pastor. Mereka baru tahu saya ini seorang pastor dan saya adalah guru yang akan mengajar mereka. Jadi mereka waktu itu mereka berasa bersalah. Mereka kata, maaf ya tadi saya terlupa atau saya ingat pastor ini seorang pengikut. Maksudnya mereka anggap saudara yang ikut saya itu pastor kan? Jadi mereka ambil bagnya dan tinggalkan saya yang ambil bag. Ya, itu merupakan satu pengalaman yang saya alami. Ya kita tahu jangan kita lakukan pilih kasih, tetapi ya ada kalanya kalau kita tidak mengawal atau kita tidak menguatkan hati kita, ya kita senang sekali ya status atau ya tampilan fisikal yang akan membuat kita ya senang jatuh ya dalam percobaan seperti ini. Saudara-saudari ya, jangan sekalipun pilih kasih, kerana dalam firman Tuhan yang tercatat di dalam ayat 2 hingga ke 4 berkata demikian, apabila orang beriman melakukan, kita sebenarnya membeza-bezakan dan menjadi hakim yang berfikiran jahat.
Berfikiran jahat kita sudah menjadi hakim. Kita telah membezakan diri kita daripada mereka. Kita telah menaikkan darab kita menjadi seorang hakim yang jahat, yang tidak mengikut isi hati Tuhan kita. Dan perlakuan orang beriman itu seperti ini tidak menyenangkan hati Allah. Selain daripada itu, dalam ayat kelima, dan kita akan baca ayat kelima, ketahuilah saudara-saudari yang kukasihi, Allah telah memilih orang yang miskin di dunia ini menjadi orang yang kaya dalam iman. Mereka akan mewarisi kerajaan Allah sebagaimana telah dijanjikannya kepada orang yang mengasihinya. Dalam ayat kelima jelas disebutkan Allah juga memilih orang yang miskin di dunia ini dan menjadikan orang kaya dalam iman. Dan bersama-sama kita mewarisi kerajaan Allah. Ya, Allah mengasihi kita semua tanpa mengira suku bangsa, tanpa mengira kedudukan, status sosial dan latar belakang kita semua. Amin. Ya, dalam buku Matius bab 5 ayat 43 hingga ayat 48 juga berkata demikian. Kasihilah musuhmu dan doakan orang yang mengkhianatimu. Berdoa mengasihi musuhmu, kamu dan berdoa untuk mereka. Dan Allah juga menerbitkan matahari untuk orang yang jahat dan orang yang baik. Ya, puji Tuhan ya. Ya, Tuhan bukan saja menerbitkan matahari untuk orang yang baik saja. Tapi kalau untuk orang baik, ya panaslah kita ni setiap hari. Dan sejuklah sekali orang yang jahat. Tidak, ya. Dan dia juga menurunkan hujan untuk orang yang benar dan orang yang tidak benar. Sama. Dalam ayat 47 dikatakan, jika kamu hanya beramal dan mesra dengan saudara-saudari selingkungan, apakah kelebihanmu daripada orang lain? Firman Tuhan kata orang yang tidak beriman atau tidak mengenal Allah pun berbuat demikian. Yohanes bab 13 ayat 34 berkata, inilah perintah baru yang ku berikan kepadamu, kasihilah satu sama lain sebagaimana aku telah mengasihimu, kasihilah sesama sendiri. Itulah isi hati Tuhan kita. Dan dalam Yohanes bab 3 ayat 16, itu dia yang dikatakan oleh Tuhan. Allah begitu mengasihi dunia, semua orang, sehingga menganugerahkan siapa? Anaknya yang tunggal supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan mendapat hidup kekal. Itu. Janganlah sekalipun kita pilih kasih, kerana Tuhan kita mengasihi kita semua tanpa mengira status, tanpa mengira latar belakang kita, tanpa mengira suku bangsa kita. Tuhan kita tidak melihat fisika, tetapi melihat isi hati kita. Bagi sesiapa yang mengasihinya, telah dijanjikannya akan mewarisi kerajaan. Dalam Yakobus bab 2 ayat 8 hingga 13 katakan demikian. Kamu melakukan apa yang benar jika kamu mematuhi hukum kerajaan Allah yang tersurat dalam kitab suci. Kasihilah sesama manusia sebagaimana kamu mengasihi dirimu sendiri. Ayat ini ya dipetik daripada Imamat bab
18 ayat 19 ya. Sebaliknya, jika kamu memilih kasih, kamu berdosa. Dan menurut hukum, kamu melanggar hukum. Melanggar satu perintah Taurat seperti melanggar seluruh hukum. Kerana Allah yang berfirman, jangan berzina, juga berfirman, jangan membunuh. Dengan demikian, walaupun kamu tidak berzina, namun sekiranya kamu membunuh, maka kamu telah melanggar hukum. Ayat 12. Dalam perkataan dan tindakanmu, ingatlah bahawa kamu akan diadili berdasarkan hukum-hukum yang membebaskan manusia. Orang yang tidak mengamalkan belas kasihan akan dihukum tanpa diberi belas kasihan. Tetapi mereka yang mengamalkan belas kasihan tidak akan takut diadili. Itu dia isi hati Tuhan kita yang sebenar. Mengapa Tuhan tidak senang sekali dengan tindakan pilih kasih? Kerana Tuhan melihat belas kasihan itu sesuatu yang begitu penting. Tuhan begitu senang sekali apabila melihat umatnya yang dipanggil mengasihi sesama sendiri, mengasihi satu sama lain. Dan tindakan itu menunjukkan belas kasihan. Kalau kita pilih kasih, dalam ayat keempat dikatakan kita sebenarnya menjatuhkan hukuman kepada orang lain berdasarkan statusnya. Kita membezakan orang lain. Dan bila kita menghukumi orang lain, di mana belas kasihan yang Tuhan inginkan. Itu dia sebenarnya yang hendak disampaikan oleh Yakobus. Kasih sesama sendiri merupakan hukum kerajaan Allah yang tersurat, yang tertulis di dalam kitab suci. Dan kehendak hukum ialah kasihilah sesama manusia sebagaimana kamu mengasihi dirimu sendiri. Dan ini juga mengingatkan kita perintah yang terutama, mengasihi Tuhan dengan segenap hati, segenap jiwa dan segenap kekuatannya. Ya. Dan keduanya lah mengasihi siapa? Ya. Yang dalam Matius ya. Dalam Matius bab 22 ayat 39-nya, perintah kedua sama pentingnya, yaitu kasihi sesama manusia sebagaimana kamu mengasihi dirimu sendiri. Jadi itu dia pesanan atau perintah ya, pesanan yang disampaikan atau disampaikan oleh Yakobus ialah jangan sekali kita melanggar satu pun hukum. Kerana melanggar satu hukum, Taurat berarti melanggar seluruh hukum yang sempurna. Bila dikatakan kalau kita melanggar hanya satu saja, kita sebenarnya melanggar seluruh hukum yang telah ditetapkan oleh Tuhan kita. Ini menunjuk perkara ini sangat serius. Perkara ini dipandang serius oleh Tuhan kita. Amalan ini sangat penting bagi Tuhan kita. Jangan sekalipun kita melanggar. Sebab itu adalah kehendak Tuhan. Sesuatu yang dikehendaki oleh Tuhan. Jadi kehidupan, kata dan perbuatan kita harus berjalan bersama dengan hukum kerajaan Allah. Dan perlakuan dan tindakan pilih kasih merupakan suatu tindakan yang berdosa. Sebab kita sudah melanggar hukum yang tersurat atau diberikan oleh Tuhan itu sendiri.
Dan bila kita melakukan, itu dia Yakobus kata, kita sebenarnya melakukan dosa. Seperti dengan dosa-dosa yang lain. Belas kasihan merupakan sesuatu yang diutamakan oleh Tuhan. Saudara-saudari ya, jangan itu dia. Jangan sekalipun pilih kasih. Firman Tuhan mengajak kita bahwa Allah adalah Tuhan bagi semua orang baik, orang yang jahat, baik orang kaya ataupun orang miskin yang mengasihi. Dan gereja dipanggil untuk mewarisi kerajaan Allah tanpa membeza-bezakan orang berdasarkan status sosial, berdasarkan suku bangsa, berdasarkan latar belakang. Tidak sama sekali. Ketiga, sikap membeza-bezakan atau pilih kasih atau memandang muka merupakan satu pelanggaran terhadap hukum asli atau hukum kerajaan Allah, yang juga membawa maksudnya bila kita pilih kasih, bila kita melakukannya, sebenarnya kita menentang Tuhan kita. Kita tidak senang dengan hati, dengan Tuhan kita. Tindakan itu akan menyakiti hati Tuhan kita. Sebab Tuhan kita telah memilih, telah mengasihi kita sehingga Dia mengorbankan nyawanya di atas salib, tanpa mengira bangsa, tanpa mengira latar belakang kita. Orang yang paling jahat di dunia ini, apabila dia mengaku Yesus sebagai juru selamatnya, begitu juga Tuhan Yesus mengasihinya, memberi hidup yang kekal kepadanya bagi orang yang mengasihi. Jadi, kalau Tuhan tidak membeza-bezakan kita, siapakah diri kita? Kalau mengikut Yakobus, siapakah diri kita yang menghakimi hukum Tuhan? Siapakah diri kita untuk menghakimi dan saudara-saudara seiman kita? Keempat, kita perlu menghargai, kita perlu menghormati, dan kita perlu mengasihi sesama diri kita. Kerana semua ini merupakan satu eksistensi orang yang beriman. Maksudnya itu merupakan hidup sebenar seorang yang beriman. Dan tindakan kita apabila kita menghargai, apabila kita menghormati, apabila kita mengasihi, tindakan ini akan menjadikan iman kita itu iman yang sempurna. Sebagaimana Abraham, apa yang telah dilakukan oleh Abraham dalam ayat ke-22 dikatakan demikian. Tidak jelaskan kepada kamu bahwa Abraham menunjukkan imannya melalui perbuatannya. Dengan demikian sempurnalah iman Abraham. Itu kehendak Tuhan. Bukan sekadar firman, bukan sekadar pengetahuan, tetapi Tuhan sentiasa melihat hidup kita, melihat isi hati kita. Adakah kamu lakukannya? Apabila kita lakukannya, kita sebenarnya memenuhi kehendak Tuhan. Tindakan kita ini jauh lebih daripada mengetahui tanpa perbuatan. Tetapi perbuatan ini akan menyenangkan hati Tuhan. Cabaran kita hari ini bukannya
kita tidak tahu firman Tuhan. Tetapi sejauh mana kita sudi melakukan, sejauh mana kita hendak mau lakukan apa yang dikatakan di dalam buku Yakobus. Bukannya susah untuk difahami, tidak. Kalau berbanding dengan buku-buku yang ditulis oleh Paulus, buku Yakobus merupakan suatu buku atau surat yang begitu ringkas, tetapi tajamnya, maksudnya isinya begitu menusuk hati kita. Dengan secara terang dia mengatakan isi hati. Adakah kita sanggup melakukan? Dalam bab 1 dikatakan apabila kita sanggup, kita akan diberkati. Tetapi apabila kita tidak sanggup, kita bagaikan datang ke hadapan cermin mata, tunjukkan muka, dan lepas itu berpatah balik dan lupa apa yang dilihat tadi. Firman Tuhan dalam Yakobus bab 2 ayat 1 sekali lagi, ya. Saudara-saudariku, sebagai orang yang beriman kepada Tuhan kita Yesus Kristus yang mulia itu, janganlah amalkan sifat pilih kasih. Ringkas, perintah yang ringkas dan jelas. Tak perlu kita tebalkan atau berbahaskan, tetapi straightforward, itu dia kehendak Tuhan. Yohanes bab 13 ayat 34 hingga 35, itu dia. Selain daripada Yakobus, Yohanes juga memberi nasihat yang sama. Inilah perintah baru yang ku berikan kepadamu, kasihilah satu sama lain sebagaimana aku telah mengasihimu. Kasihilah sesama sendiri. Daripada sikapmu yang saling mengasihi itu, semua orang akan tahu bahwa kamu muridku. Murid siapa? Tuhan Yesus. Bila kita mengasihi sesama manusia atau sesama kasihi satu sama lain, orang lain dari akan melihat perbuatan kita dan mereka kenal bahawa kita adalah anak Tuhan, anak kerajaan Tuhan. Sesuatu yang luar biasa yang timbul daripada hidup kita yang begitu menarik mereka. Ya, pernah sekali waktu saya belajar di university, saya mengikut program khidmat masyarakat. Dan semasa cuti untuk selama 1 minggu waktu cuti. Dalam program ini kami dinasihatkan supaya jangan menyentuh soal agama. Itu suatu isu yang sensitif. Dan saya telah diberi tugas dan tinggal bersama dengan keluarga orang Melayu. Pergi sekolah mengajar, mencatkan bangunan sekolah, dan membersihkan rumah-rumah orang miskin. Jadi ada sebuah keluarga yang miskin, orang Cina. Bila dia melihat saya, dia tanya saya, adakah kamu seorang Kristen? Saya tak beranjak. Saya kata, bagaimana kamu tahu saya seorang Kristen? Waktu itu saya memang kurus kan. Saya tak pakai kan lambang Kristen. Saya tak tulis saya ini seorang Kristen. Saya tak sebut. Saya pun heran. Kenapa kamu tahu saya ini seorang Kristen? Dia senyum saja. Dia senyum. Dia kata, hanya orang Kristen yang sanggup melakukan semua ini. Saya ini berkata dalam cara yang lemah lembut tau. Kalau kata asalnya dikata hanya orang Kristen yang begitu bodoh saja
Sanggup datang 1 minggu yang untuk membersihkan bangunan ini, membantu kita. Hanya orang Kristen yang bodoh saja. Bila saya mendengar, hati saya ceria. Bila orang marah kepada orang bodoh, kamu masih senyum. Betul tak kamu? Hati saya ceria sekali sebab itu dia yang dikatakan. Tindakan atau perbuatan kita akan memuliakan nama Tuhan. Sebab mereka dapat melihat sesuatu yang luar biasa daripada perbuatan kita tanpa mengira. Dan saya mengasihi semua bangsa, suku atau etnik, sebab Tuhan juga berbuat demikian. Kalau dikatakan kita anak Tuhan, apa yang dilakukan oleh Bapa akan juga anak lakukan. Kan itu yang dikatakan oleh Yesus dalam buku Yohanes. Saya bukan melakukan sesuatu yang baru, tetapi saya mengikut, saya melihat apa yang Bapa lakukan dan saya lakukan. Itu dia yang berusaha. Kalau saudara-saudari, kalau kita katakan kita orang beriman, kalau kita katakan kita orang yang percaya kepada Yesus Kristus, kalau kita katakan diri kita yang meyakinkan diri kita sebagai anak Tuhan, jangan kita lakukan perkara yang tidak pernah dilakukan oleh Tuhan. Tetapi kita lakukan sesuatu yang dilakukan oleh Tuhan selalu, yaitu mengasihi sesama manusia. Dan tindakan itu jelas sekali menunjukkan siapakah diri kita. Orang lain akan tahu. Mereka tidak pernah melihat Yesus Kristus, tetapi mereka melihat Kristus. Daripada hidup kita, mereka tahu Allah yang kita percaya, Tuhan Yesus yang kita sembah, Tuhan Yesus yang kita sebut-sebutkan itu merupakan Tuhan yang hidup, Tuhan yang luar biasa sekali. Amin. Mari kita berdoa. Kurabashik harabashik hariyandarabasyam. Kurabashik hariyandarabasyik hariyandarabasyik hariyandarabasyam. Haleluya, saudara-saudari, mari kita bangkit, ya. Bangkit di hadapan Tuhan kita. Kurabashik hariyandarabasyam. Saudara-saudari yang dikasihi, Tuhan kita tahu setiap daripada kita. Sebab Tuhan tidak melihat kepada fisikal, tetapi melihat ke dalam isi hati kita. Saudara-saudari, ramai yang melakukannya, yaitu pilih kasih atau memandang muka. Dunia ini mengamalkan tindakan seperti ini. Dunia kata itu satu fenomena atau norma yang biasa. Itu bukan satu dosa yang besar. Tetapi apakah saudara-saudari yang beriman sebagai anak Tuhan, kita juga berfikiran sedemikian? Kita juga menganggap itu suatu perkara yang remeh-temeh sahaja. Tetapi bagi Yakobus, dia mengerti isi hati Allah. Begitu juga dengan kita, yang pagi ini kita berdiri di dalam hadirat Tuhan. Adakah kita sudah mengetahui isi hati Tuhan kita? Saudara-saudari, bukan berapa banyak yang kamu tahu, tapi Tuhan melihat
seberapa banyak yang kamu lakukan. Ya memang saya tidak tahu kesemuanya firman Tuhan, dan saya masih bertumbuh, saya masih belajar. Tetapi adakah attitude kita atau pikiran kita selalu ingat bahawa bila saya habis belajar baru saya lakukan, ataupun saya ini tak layak? Tetapi itu bukan kehendak Tuhan. Tuhan kata, bila kamu mendengar, lakukannya. Dan jangan biarkan kasih berhenti di bibir, di mulut, tetapi biarlah kasih itu ditunjuk melalui perbuatan dan kebenaran yang sejati. Memang kita ni banyak kelemahan, memang kita ni banyak kekurangan, tetapi kesemua ini bukan satu alasan untuk kita tidak melakukan rencana atau melakukan apa yang diingini oleh Tuhan kita. Oh, kurabashikaria darabashikaria darabarabarabarabarabarabarabarabar. Oh, kuriana rabashikaria darabashikaria darabarabarabarabar. Oh Tuhan, jagalah hati kita dan bentukkan hidup kita mengikut firman-Mu, supaya kita tidak pilih kasih, tetapi mengasihi sesama manusia. Kurabashikariano, Kuriana rabashikariane. Haleluya, Roh Kudus, oh Roh Kudus, oh Roh Yesus Kristus, tata menjamah hati kita sekarang juga, supaya hidup kita menyerupai-Mu, melakukan perintah-Mu untuk memuliakan nama-Mu. Haleluya, pikiran kita perlu diperbentukkan, diperbaharui hari demi hari. Perbuatan kita perlu diperbaiki hari demi hari. Roh Kudus, penuhilah hidup kita, sebab kita tahu kalau mengikut naluri kita, mengikut kebiasaan kita, kita ni lemah dan kita ni tidak sanggup melakukan kesemua ini. Tetapi kita percaya bahawa Roh-Mu akan memenuhi kita dan memberikan kekuatan kepada kita untuk melakukan kesemua ini. Sebab ini adalah isi hati Tuhan. Ini adalah kehendak Tuhan. Oh, shikariane, urabashikariane, rabashane. Haleluya, haleluya, haleluya. Saudara-saudari, selalu kita inginkan kebangkitan, kita inginkan revival, kita inginkan perubahan. Tetapi Tuhan nak memakai kita, Tuhan nak memakai setiap daripada kita untuk memulakan kebangkitan ini, memulakan revival ini, memulakan pertumbuhan ini, memulakan perubahan ini di dalam hidup saya, di dalam keluarga saya, di dalam
negara ini, di dalam gereja ini, jangan sekalipun kita pilih kasih. Bermula daripada sini. Berdoa. Serahkan hidup kita sebagai satu korban yang hidup. Pakailah hidup saya sebagai satu bejana yang mengalirkan segala rahmat dan berkat kepada orang yang mendekati hidup kami. Rabashikariana Rabashikariana Rabashandi Kuriana Rabashikariana Rabashikariana Rabashandi Oh Kuriana Rabashandi. Tuhan mengambil berat hidup saudara-saudari yang dikasihinya. Tuhan memandang berat, memandang tinggi ya. Saudara-saudari hidup kamu, hidup saya, hidup kita semua. Kita ini orang yang beriman pada Tuhan Yesus Kristus. Lakukan apa yang diingini oleh Tuhan, apa yang menyenangkan hati Tuhan Yesus Kristus. Rabashikariana Rabashikariana Rabashandi Kuriana Rabashikariana Rabashandi Kuriana Rabashandi. Haleluya. Oh Rabashandi. Oh Rabashandi. Rabashande, Rabashikariana Rabashande. Haleluya. Bapa di surga, kami ucap syukur. Kami tidak memandang ringan apa yang dikatakan di dalam Alkitab, kerana itu merupakan firman Tuhan. Itu merupakan isi hati Tuhan. Dan kami akan setia, senantiasa setia sampai penghujung nyawa itu. Sebab kami rindukan hadirat-Mu, kami rindukan kemuliaan, kami rindukan kerajaan Allah. Haleluya. Roh Kudus-Mu akan menyertai hidup kita setiap hari, supaya kasih-Mu Tuhan Yesus akan menyalur kepada orang yang memerlukannya melalui perbuatan, melalui kata-kata, melalui tangan kita, melalui perbuatan kita, melalui hidup. Biarlah kita menjadi orang yang membina, biarlah kita menjadi orang yang mengasihi. Perubahan, kebangkitan bermula tidak daripada hidup kita. Pakailah kita, berkatilah kita. Di dalam nama Tuhan Yesus kita berdoa. Amin. Berikan tepukan pada Tuhan. Haleluya. Amen. Persilakan duduk. Shalom. Saya percaya firman yang telah dikongsikan dengan pilih kasih, satu firman yang begitu mendorong kita. Satu perkataan timbul dalam pikiran saya, hanya melalui firman Tuhan, sesuatu yang dibicarakan, sesuatu yang dikhotbahkan akan menjadi rema ataupun melekat dalam hati kita. Karena kita mempunyai Roh Kudus yang akan menolong. Di luar sana, di mana-mana jua ataupun yang belum terima Kristus, mereka boleh dengar, tetapi boleh terpendam dalam hati, saya tidak tahu. Tetapi sebagai seorang Kristian, saya percaya
apa yang telah ditaburkan pada pagi hari ini, saya percaya ini akan mendorong dan membawa kita lebih dekat mengasihi Tuhan dan mengasihi manusia. Amen. Haleluya. Puji Tuhan. So, sangat bersukacita setiap kali firman ya. Bagaimana cara? Saya percaya dia akan mendorong dan membangkitkan roh kita. Amen. So, dengan tidak membuang masa, mari kita melihat untuk aktiviti-aktiviti ataupun program yang seterusnya yang kita akan terus melayani. Di sini saya ingin mendorong ya, apa yang kita mau melihat di sini. Sebelum melihat, saya mendorong ini firman Tuhan ya, dari Ibrani 10:25 mengatakan, janganlah kita menjauhkan diri dari pertemuan-pertemuan ibadah kita seperti dibiasakan oleh beberapa orang, tetapi marilah kita saling menasihati dan senang dalam segala kegiatan yang dilakukan menjelang hari Tuhan yang akan mendekat. Maksudnya kita jangan menjauhkan. Walaupun kita diberi peluang, syukur ya di Malaysia kita diberi peluang untuk beribadah online. Di China, wow, pergi Google dan melihat mereka tidak dibenarkan. So kita harus bersyukur, kita harus berterima kasih kepada kerajaan kita harus berterima kasih kepada Tuhan. Walaupun kita tidak ada di tempat ini, masih kita boleh berhubung dan boleh diurapi oleh Tuhan dengan cara online. Dengan itu saya mengundang untuk kamu melihat dalam screen, yaitu apakah acara-acara yang kita ada untuk mendorong ya, untuk mengurapi. Okey, salah satunya adalah mezbah doa setiap hari Rabu 8:30 malam via Zoom. Yang menonton dalam stream sekarang ini, saya minta yang orang baru di sebelah kanan kirimu, sila kamu diajak sama untuk bersama dengan kami online mezbah doa juga. Dan juga jemaat-jemaat, mari kita bondong-bondong memasuk Zoom supaya Zoom itu diperluaskan lagi. Amen. Jangan ketinggalan. Kekeringan datang semasa kita berjauhan, tetapi kesuburan datang semasa kita beribadah dalam online dan sebagainya. Amen. So, ini adalah mezbah doa, dan keduanya juga kelompok sel secara online pada hari Khamis dan Jumaat. Dorong jiran kamu, sesiapa pun datang, join bersama juga, duduk bersama mendengar ataupun memberi online ini kepada mereka supaya mereka boleh menonton dari rumah ya. Itu adalah kedua. Dan ketiga adalah pelayanan kanak-kanak. Dan juga saya mendorongkan, panggillah kanak-kanak sebelah rumah kamu juga menonton. Sangat menarik dan sangat mendorong ya. Jangan ketinggalan. Inilah satu cara Tuhan memberi. Apakah kita mengasihi jiran kita? So, kita harus doa dan panggil mereka, anak-anak mereka duduk bersama semasa pelayanan kanak-kanak online. So, apa yang saya beritahu yang ketiga-tiga ini adalah online ya. So, jangan lupa ambil dia punya website dia yang akan diberi kepada anda melalui online. So, tolong mendorong anak-anak ini, mendorong kawan-kawan kamu, dan juga mendorong mereka untuk sel dan juga online mezbah doa. Saya percaya Tuhan yang memimpin, bukan kita. Amen. Dan seterusnya, yang keempat ya, kita telah setiap minggu kita melihat adanya cara pemberian kita melalui secara online, transfer online banking, e-wallet, kotak persembahan yang disediakan untuk orang yang ada di dalam bilik ini, dan juga melalui simpanan kamu. Saya percaya simpanan kamu sudah besar, sudah jadi gemuk. So, jadi kalau kamu mau memberi, tolong hubungi Pastor Julian ataupun AJK supaya yang sudah itu sebelum kamu didorong mengeluarkan, berilah kepada Tuhan. Amen. So, inilah cara-caranya yang telah ditertera dalam screen. Saya percaya anda akan memberi yang terbaik. Sekarang saya mau bawa you untuk memperbarui misi. Ini turun-turun sedikit, maafkan saya. Saya mau mendorong misi ya, misi untuk perjanjian baru misi kita. Semasa saya mendorong Tuhan bagaimana saya nak memberi
satu dorongan Tuhan, tolong saya. Tuhan membawa saya sendiri terdorong. Dalam Yohanes 6 ayat 5, Yohanes 6 ayat 5, ketika Yesus memandang sekelilingnya dan melihat bahwa orang banyak berbondong-bondong datang kepadanya, berkatalah ia kepada Filipus, di manakah kita akan beli roti supaya mereka dapat dimakan? You tengok, seperti inilah ramai tuaian sudah bersedia di dalam seluruh negara kita. Dan salah satu misi adalah satu sokongan yang kita beri kepada negara-negara yang memerlukan. Ya, saya mau mendorong kamu dan saya menjadi seperti dalam ayat 9. Saya mau menjadi seperti ayat 9 ini. Di sini ada seorang anak yang mempunyai 5 roti jelai dan 2 ikan. Tetapi apakah artinya ini untuk orang sebanyak ini? Tetapi apa yang dilihat adalah budak itu memberi roti dan ikan itu supaya diberkati oleh semua orang yang berada di tempat itu. Hari ini, firman ini memang adalah satu firman yang Tuhan telah memberkati daripada apa yang diberi oleh budak itu ataupun anak itu. Saya mendorong kita semua menjadi seperti anak ini, memberi. Dia tidak melarikan makanannya, tetapi dia memberi, di mana Tuhan memberi syukur kepada Allah yang Maha Kuasa dan diberi kepada semua orang. Amen. Saya mendorongkan kita pun dalam misi ini kita memberi seperti anak ini. Apa yang ada, sebelum kamu beri, saya dorongkan satu saja. Doa. Jangan lihat keadaan keuangan kamu, jangan lihat keadaan persekitaran kamu, jangan ingat berapakah gaji yang kamu terima. Jangan lihat itu semua. Tuhan kita Maha Kuasa, kelimpahannya adalah dalam tangannya. Kalau kamu mau menikmati, hanya satu, doa dan beri yang terbaik untuk misi ini. Saya percaya dan saya percaya waktu Tuhan seperti di Zion membuat pemulihan, Tuhan sedang membuat pemulihan di negara-negara, juga di negara kita dan juga negara-negara Anda sendiri. Amen. Saya memberi sokongan dan saya memberi saya tidak memberitahu daripada kedagingan saya. Saya percaya Tuhan Roh Kudus memimpin kita dalam hal ini. Amen. Sudahkah Anda sedia? Yang belum, sila ambil kad kamu, tolong memberi misi kamu melalui e-form. Dan setelah kamu memberi, tolong ambil snapshot daripada handphone kamu, memberi kepada, kamu boleh melihat tertera dalam e-form itu alamat ataupun cara kita hendak memberitahu yang kita sudah memberi. Ataupun kamu ada kesusahan, kamu boleh mengambil screenshot itu, memberi melalui WhatsApp kepada Pastor Julian ataupun EJK IBM. Amen. Ada amen? Amen. Streamline. Ada amen? Amen. So dengan ini mari kita bangkit dan kita menutup ibadah pagi hari ini. Kita pergi dengan bukan sebagai orang yang pilih kasih, tetapi orang yang mengasihi satu sama lain. Amen. Thank you Lord. Terima kasih Bapa. Mari kita bangkit. Bapa, terima kasih untuk firman-Mu ini ya Tuhan. Saya percaya ya Tuhan, walaupun orang yang tidak mengenal Bapa, daripada firman yang ditaburkan, yang menjadi jambatan kepada kami melalui Roh Kudus-Mu ya Tuhan, kami percaya Bapa, setiap jemaat kami dan juga kawan-kawan mereka yang berduduk sebelah mereka ini, ataupun yang menonton kami ini yang melalui Bapa online ini ya Tuhan, mereka diberkati dengan kelimpahan. Apapun keadaan mereka saat ini, kami doakan Bapa, supaya Bapa adanya satu jamahan dalam hati mereka dan juga adanya satu pergerakan Roh Kudus dalam hati mereka ini ya Tuhan. Dan dengan ini Bapa, kami mau Bapa Engkau memberkati mereka, Engkau menjamah hati mereka. Kami adalah alat saja, bencana saja, tetapi yang melakukan Bapa adalah pertumbuhan, adalah Engkau yang mengairinya Yesus. Terima kasih Bapa, kami bersyukur dalam segala perkara yang Kau sedang melakukan dan akan melakukan untuk kami ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Dan semuanya mengatakan
Amen. Amen. Amen.